Merhaba arkadaşlar. Bugünkü çalışmamızda da sizlerle böyle kalınca bir ipten bir saç bantı yapmak istiyorum. Şapka kullanmak istemeyenler için, özellikle saçına at kuyruğu falan yapanlar pek şapkayı kullanmak istemiyor. Onun için böyle kalınca bir saç bantı yapacağız. Hem kulaklarımızı kapatacak, kış içinde oldukça güzel olacak kalın ipten. Şiş numaram 9. Ben şimdi şişime 41 tane ilmek attım. Saç bantımızı haroşa olarak yapacağım. 41 ilmek attıktan sonra haroşa örgüye başlıyorum. Yani hep düz olarak öreceğim saç bantımı. Şimdi sıranın sonuna kadar böyle devam edelim. Şimdi ön yüze geldik. Yine ilk ilmeği boşaldım. Devam ediyorum haroşa örgüme. Sonda 3 ilmek kalana kadar haroşa örgümüze devam edeceğiz. Başta 3 ilmek bırakacağız ve geri dönmeler yapacağız. İpimi öne alıyorum. Pardon, almaya gerek yok haroşa olduğu için. Şu ilmeği boşa aldım. 1 2 3 ilmek bıraktık. Şimdi geri dönüyorum. İlk ilmeğimi yine boşa aldım. Ve haroşa örgüme devam ediyorum. Diğer başta yine 4 ilmek kalınca 3. ilmeği bırakacağız. Yani ilk 3 ilmeği bırakacağız. 4. ilmekten tekrar dönüş yapacağız. Yani bu tarafta da 4 ilmek kalana kadar devam edelim. Şimdi diğer başta da 4 ilmeğimiz kaldı. Yine bunu boş alıyorum ve geri dönüyorum. İpimi öreceğim yöne aldım. İlk ilmeği yine boşaldım ve devam ediyorum. Birinci dönmemizi yaptık arkadaşlar. Hem sağda hem solda. Şimdi diğer başa kadar yine devam ediyorum. Üç ilmekten geri dönüş yapmıştık. Bu sefer 2 ilmek bırakacağız. 2 ilmekten önceki ilmeği boşaldım. Yani sol şişimizi şu anda 3 tane ilk döndüğümüz yer, 2 de bu ilmeğimiz var, 5 tane ilmeğimiz var. Son ilmeği boşaldım. Yine geri dönüyorum. İpi öreceğim yöne aldım. İlk ilmeği yine boşaldım. Ve diğer başa kadar devam ediyorum. Bu kenarda da 2 ilmek bırakacağız. İlmeği boşaldım.
5 tane ilmeğimiz var. Geri dönüyorum. Tekrar bütün dönmelerimiz aynı olacak. İpi ön tarafa aldım. Yine ilk ilmeği boşaldım. Ve diğer başa kadar örüyorum. İkinci dönmeleri yaptık. Hem sağda hem solda. Şimdi devam edelim beraber diğer başa kadar. İlk döndüğümüz yer, ikinci döndüğümüz yer, bu da üçüncü döndüğümüz yer olacak. Yani bu 3, 4, 5, 6, 7 ilmeğimiz kalacak. Diğer başta son ilmeği boşaldım. Ve geri dönüyorum. Diğer tarafta da aynı işlemi yapacağız. Yine boşaldım. Ve örmeye devam ediyorum. Bu kenarda da yine boşaldım son ilmeği. 3, 5, 7 ilmeğimiz var ve geri dönüyorum. Üçüncü dönmemizi yapıyoruz arkadaşlar. Bir tane daha yapacağız. Yeterlidir. Diğer başa kadar örelim. Ve şimdi de buradan dönüş yapacağız. Yani 3, 5, 7, 9 ilmek kalacak kenarda. Bunu örüyorum. Son ilmeği yine boşaldım. Bakın 1, 2, 3. Bu da dördüncü dönmemiz. İpim kalın olduğu için yeterlidir 4 dönme. Bu son dönmemiz oldu. Diğer tarafta da yapacağız. İlk ilmeği yine boşaldım. Ve diğer başa kadar devam edelim. Şimdi bu kenarda da 1, 2, 3 son dönmemizi yapıyoruz. Bir tane boşaldım ve geri dönüyorum. Artık 4'er tane geri dönüşleri yaptık. Şimdi bu aradaki ilmeklerimizi örüyoruz. İlk ilmeği yine boşaldım. 2, 3 aradaki ilmekleri de söyleyeyim arkadaşlar. 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22 ve bu da 23. ilmeğimiz. Arada 23 ilmek var. Kenarlarda da
3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. 9 da diğer kenarda. Şimdi artık 4 tane dönmelerimiz bittikten sonra bu sefer tek tek tekrar başa doğru gideceğiz. Döndüğüm ilmeği ördüm. Şimdi 1, 2 ve buradaki bir ilmek örüyorum. 3 ilmek ördüm. Geri dönüyorum. Bakın bir ilmek bıraktım dönüş yerinde. Hatta bunu örmeyeceğiz, pardon. Buradan geri dönüş yapacağız. Bu ilmeği alıyorum boş olarak. Tekrar bunu boş olarak geçirdim ve örgüme devam ediyorum. Yani şimdi sıra başına doğru gidiyoruz. Fakat aynı yerden dönmüyorum ki çok fazla delik olmasın diye. 2 ilmeklerin arasından dönüş yapacağız. İki, 4, 5, 6. ilmekten dönüş yaptık. Diğer tarafta da yine 6 ilmek bırakıp geri döneceğiz. Bakın bu son döndüğümüz yer. Bunu örüyorum. Şurada ikinci dönüş yerimiz var. Buradan dönüş yaparsak ilmeklerimiz burada delik olur. Onun için tam bunun arasında ilk döndüğümüz yeri ördüm. İkinci döndüğümüz yeri örüp bir tane de ilmek örüyorum. Tam bu aradan geri dönüş yapacağız. Yani burada da 6 tane ilmeğimiz kaldı. Fakat bunu örmeyeceğim. Yine boş alacağım. Dönüyorum. Karışık gibi görünüyor ama değil arkadaşlar. Bir kenarlarda ilmek bırakıyoruz. Bir dahaki sırada da yani dönüşler bittikten sonra da tekrar sıra başına kadar bütün ilmekleri ala ala gideceğiz. Bu başımızda 6 tane ilmek vardı. Şuradan dönüş yapmıştık. Bu sefer dönüş yaptığımız yeri ördüm. Yanındakini örüyorum. Bu aradaki ilmeği boşalıp geri döneceğim. 4 ilmeğimiz kaldı. İpimi ön tarafa alıyorum. Tekrar boşaldım ve devam ediyorum. Bu tarafta da aynı şekilde 3, 4, 5, 6 ilmek bırakıp geri dönüş yapmıştık. Yani şuradan dönmüştük. Şimdi bu ilmeği örüyorum. Döndüğümüz ilmeğin de bıraktığımız ilmeği de örüyorum. Ve 2 ilmeğin arasındaki bir ilmeği onu örmeyeceğiz. Oradan dönüş yapacağız. Kenarda 4 ilmek bırakıp son ilmeği örmedim. Geri dönüyorum. 4 ilmeğimiz var arkadaşlar. Şimdi yine ilk ilmeği boşaldım. Devam ediyorum. Evet, bir sıra önce 4 ilmek bırakıp bu aradan dönüş yapmıştık. Şimdi döndüğümüz ilmeği örüyorum. Yanındaki ilmeği de örüyorum. Ve 3 tane ilmeğin bir tanesini örüyorum. 2 ilmeğimiz kaldı. Bu tarafta böyle, diğer tarafta bir farklılık var.
Pardon, burası dönüş yerimiz. Bunu örmeyecektik. Şöyle ipimi öne alıyorum. Yine boşaldım. 2 ilmek bıraktık arkadaşlar bu tarafta. Şimdi diğer başa kadar gidiyorum. Bu kenarda 4 ilmeğimiz vardı. Dönmüştük. Sadece bu kenarın son dönüşünde bakın bir tane örüyorum. Diğer başta 2 bırakmıştık. Fakat burada yine 3 bırakacağız. Burada büyükçe bir deliğimin olmasını istiyorum. Yani şunu örmeyeceğim, pardon. Örmeyeceğim. Geri döneceğim. Yani diğer tarafta 2 bırakmıştık. Bu kenarda yine ilk başladığımız gibi 3 bırakıyorum. Geri dönüyorum. İlk ilmeği yine boşa aldım. Bakın burada deliğimiz oluşacak. Burada 2 ilmek bırakıp dönüş yapmıştık. Artık bütün ilmekleri örüyorum. Sonuna kadar gidiyorum. Şöyle bir göstereyim. Şu kenarda deliğimiz var. Şimdi diğer başa kadar örerek gelelim. Bütün ilmeklerimizi örüyoruz arkadaşlar bu sırada. Evet, 3 ilmek bıraktığımız tarafa geldik. Şimdi geçiyorum. Ve sıra sonuna kadar ördüm. Bakın şurada bir iliğimiz oluştu. Şimdi bir sıra haroşa örüp ön yüze geldiğimiz zaman ipimiz burada olduğu için ön yüzümüz bu taraf. Bir sıra haroşayı örüp geri gelirken bütün kesmelerimizi yapacağız. Şimdi ön yüzümüz bu taraf arkadaşlar. İpimiz bu tarafta olduğu için. Bir sıra gideceğiz. İkinci sırayı geri geleceğiz haroşa olarak. Sadece yani bir diş haroşa daha ilave edip kesme işlemi yapacağız. Şimdi ilikli tarafımız burası. Yani 2 sıra gidip geleceğim. Düz örgü olarak. Devam ediyorum. Artık hiç dönme yapmadan bütün ilmeklerimi örüyorum. Bir sıra gittim ve geldim. Yani bir sıra gittim, tersini geldim, 2 sıra. Haroşa örgü olduğu için hep düz örüyorum. Biz sayalım. 2, 4, 6, 8, 10 diş haroşamız oluştu. Bakın şuradaki iliğin altında bir diş haroşa var. Üstünde de bir diş haroşa. Artık kesme işlemini yapıyoruz. Bütün ilmeklerimizi kesiyoruz. Sonuna kadar böyle devam edelim. Şimdi son ilmeğe kadar kestim.
Şunu şöyle içinden geçirelim. Bunları saklayacağız. Bakın bu şekilde bir bantımız oldu. Bu büyükler için arkadaşlar, ipimiz çok kalın olsa sayının az olduğuna bakmayın. Ee, Yani bizlere göre oldu bu saç bantımız. Ee, Bunun sayısını ayarlarken de hangi şiş numarasıyla veya iple yaparsanız yapın. Normal bereyi kaç ilmek başlıyorsanız, 70 ilmek başlıyorsanız 70, 80 başlıyorsanız 80 olarak başlayın. Yani şu normalde bir bere genişliğinde. Şu ipleri bir saklayalım. İkisini de şöyle ortaya doğru getirdim. Şimdi burada bir delik bırakmıştık. Bunu şöyle şunun üstüne getireceğim. Ve burada herhangi bir düğme, yani iliğinizden geçecek olan herhangi bir düğme tercih edebilirsiniz. Şuraya şimdi düğmemizi dikelim. İpim çok kalın olduğu için ben normal iple dikiyorum arkadaşlar. Yani ipiniz ince ise kendi ipiyle dikebilirsiniz. Evet, şu uç kısmına da düğmemizi diktik. Şimdi bakın, burası saçın alt kısmına gelecek yer. Yani burası üst kısım. Bunu da böyle özellikle düğmeli yaptım ki saçı bozmadan çıkarıp takılsın diye. Bakın bu şekilde. Yapacak arkadaşlara kolay gelsin.